Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Achimwali awa malemu Banda komanso kupereka mauthenga ochokera kwa achibale osiyanasiyana. Chief Secretary akibanja onse kuti nthawi ino ndipemphe Mr. Wanda Msisia amene ayimire anzake onse amalemu Brian Banda kuti nawonso atipatse kulira kwawo. Tipemphe Mr. Wanda Msisia nthawi tsopano timpemphera kwa inu mama anzake onse. Pepani linda pebagira pepani mani pepeseswa Chief Secretary ndi tonse amene tafika pano. Ndizovuta kuti ineyo ndikhoza kuyima panopa nkumalankhula za Brian ngati imene tikuchitira pano. Komano tikungoyenera kuti tiyankhule kuti ndimene zimayenera kukhalira. Kwa ife sitimatiso Brian tikamagwira ntchito yathuyi ndikuti ndi mfumu kapena njayiko. Ngati njayiko mwandilemekeza ndi njayiko ndabwera ndi Kafe Maiphiri, ndabwera nawo, ndabwera ndi Jona Msukuluzi, ndabwera Wayana, ndabwera naye ndithu alembi komanso ngoni wawo. Ambuye Bishop Chimwemwe Chafumuka, tabwera kuti tidzakulemekezeni. Timati tikati mwaswera bwanji njayiko. Kwayani. Isole bwino kwayani. Njayiko zona tafika bwanji pamenepo. Njayiko. Ife tusowa yoti tingayini. Komano tikamagwira ntchito icha manena mobwereza. Amfumu tizikhala kwa anthu. Kumene kuli anthu ambiri kumene tizikhala mfumu. Chifukwa sitingalakwitse. Anthu wasangathe kulankhula mfumu. Ndife tikakhala kwa anthu tiziwalankhulira. That's what timakhala tikuwuzana. Kuseliko tikakhala kuti tili kwatokha. Zinalipo zininga zina ndithu ivi tikamayankhula pamene pajapa timaziwana inake ife. Tikati mfumu katikati kuseka anthu osaziwa kuti tikuti chana mfumu. Koma Mulungu yekha amene amaziwa kulandira anthu ake. Akulandireni mfumu. Zona lero litayima kuzayikira umboni kuti basi mwapita Brian timakambirana zambiri zimene timafuna tigwire ntchito kutumikira dziko lathu la Malawi. Koma Mulungu anali ndi mwina amene anadzayisira. I know kuti amati ndiyankhulire malo mwa anzanga onse koma mundilola ndithu kuti mwina anzanganso amene ndayima nawo pano atha kungonenapo mwina liwu limodzi nawonso kuti zathuyi apita bwanji. Kumapetoko nimalize ndineyo. Brian nthawi zonse timati tikasemphana pagulu lathu amayitanitsa meeting tiyeni tikumaneni kuhotela changu tikumane. Tikamachoka kumene kucha ndekuti tonse tikuseka tagwirizana. Amakonda kunena mawu kuti tisazalekane tizigwirizana. Momwe timagwirira ntchito anthu ambiri sadonera kukondo amafuna titambane. Koma tisazalekane tizigwirizana. Brian anali munthu wachangu pochita zinthu. Nthawi zonse kamera yakangokhala kuti Henry Chulu wayika kamera ndamabwera amandipanga amayi Maiphiri tatiyeni mmakonda kupereka moni kwambiri winalisi tatiyeni. Brian watisira ma memories ambiri. Ngakhale ndilinda ku nyumba sitizayiwala pena Brian amafika kumayenda kolinda kuti seko koma anthu ino pena ko Brian amati amayi changu tabwera ndipatebula apo timalizitse zinthu zathu tije muzipita. Linda imfa imene yatipweteka. Brian paka na lero zinthu zomwe amakonda kulankhula zomwe amakonda kupanga zikumangobwera be mutu Oh yes,
amailo ati zimene zvaine ine sudi musadza paiso sina ndisangalatsi. Brian anali munthu oti amatilimbikitsa pa ntchito. Ukangofoka pang'ono ntchito yathu idatu anthu amatitu kwa ukangofoka pang'ono Brian amailo ati atukwana ndani tatiye naiki zachani zimenezi amatilimbikitsa pa ntchito musafoke pa munthu. Ifeyo timakhulupirira Mulungu yekhosa pa munthu tiyeni tikapange Mulungu akudalise na jazi. Pamene mulipo you can stand kuti anthu aone you are a true friend of people that didn't know. Amene simakhala kamera kapena Mulungu akudalise na jazi. God bless you sir. Ndiye pomaliza zonse mulole kuti mwina tiseke mene amasekera program tikakhala kuti tina ulimozi. From all of us from Scotland is bye for now. My name is Brian Banda. Bye for now. Akunchito Ansao Hamalemo Brian Banda kulira kwa onso kumene nawo zonse zisoni kwambiri silimbe zilero zikakhala zili pano kuika Brian Banda. Ndio nthawi ino ndipatse amayi tipatse nyimbo zikulinga kuti alize zonse mpingo upitirize bolo.
dziko la tendere. Mukafika kumwambako mbuya Yesu akanena penyetsetsani iye Yesu. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.